Sakantikon mitela. 58 Rongara Siju Assembly Constituency South Garo Hills-ni ning·o songdongenggipa pilak ma·gipa pagiparangna aro chatro chatrirangna nike uiatna gita sikenga. Poraie skianio name dakanian su·sokgipa janggi tanganina namgipa ja·ku ga·ani ong·a. Dake ong·engon, ia bilsi 2022-ni Higher Secondary School Leaving Certificate, Science, Commerce aro Arts stream-rangko jerangan exam segenchim aro Secondary School Leaving Certificate, chong·motan class 10-ni exam-ko jerangan sena gita seengachim, na·simang sakantina nike uiatna gita sikenga. Jerangan top 10-o pass ka·gen, na·simangna je course-ko porainaba, India-ni je institution-oba, angoni gita free admission-ko, one time assistance-ko anga on·na donsoenga. Gnigipao, jerangan 80% ba 80%-ni kosakon na·simang mark-rangko man·gen, na·simangna one time assistance rupees 25,000-ko on·na anga donsoenga. Gittamgipao, jerangan 70% above, chong·motan 70%-ko man·e, uni kosako man·e pass ka·genchim, na·simangna anga sakprakko rupees 10,000-ko on·na donsoenga. Brigipao,